Dehori Lem along aron ateng pen sang kelong nangji adim longponpedet ajok rat thurpak aning kipung. Therephu niphai 24 arni Rosa Devi pherangke angno kaningje alamthe Rongni arat atum ning kangsamse chepaklangsi pherangke amei thapon. Swachhata Seva Abhiyan lapen Child Marriage Awareness Campaign Upper Hapjan along kapadopon. Umkhirmi Mirjeng Langsun Jubilee Anglong PWD tovar ketangte bikhrai. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Dehori Lem along aron ateng pen sang kelong nangji adim longponpedet ajok rat thurpak aning kipung. Chethan tha ko, secretary ba president ma ke. Cheyo ni ko, cheyo ni na. Rong si cheyo ni. Oi, hala. Cheyo ni na. Rong si rong. Pini Therephu niphai 28 arni, lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Dehori Lem along President Secretary atum rat aphan aron ateng pen sang kelong nangji adim piponpedet ajok rat thurpak pen Dehori Lem along kachesongpon. Labangso Dehori Lem along rat atum kachesongpon nangkok athe lapu helo. Rat aphan kipi nangji adim edon ahemtun along bang pho kelong nangji adim bang phli, bang throk kelong nangji adim bang phli lapusonsi nangpipon chot titi lapen kedukdet arat atum heloving heloving arat atum aphan pini kipi along vang un-edet hithi roi aphi chevangpo haladak asang keronvek atum abang than chongthuidundet titi. Chiklo jonni jonthom sang kipipe pupo pavangnak titi. La-an chot ta kali Dehori Lem aphan longle kipivek abangpi sitame sang chonamdam chohangdam anta laphan anta sang nangpimove, sang nanglelelang komhek pu pen loksi chongthui chobaisi apor padamlok puta lamthe paklangpon. Lapen ration card kave atum pusitame document submit lap, poisa pidun lap arji dingkloi aphi pusitame non pu arni anta longlelang lapen poisa pusitame kipivek nangji adim abatsi nanghangpo pidun nangkok titi puta lamthe nangpachinidun. Tangte lahai asang konatsi kedam lap titilo. Tangte lahai asang kedamtang aningkan ason President Secretary atum chojor panghu alam kikiklang ason pining sitame lasonsi jor panghu lap pilo ma puta lamthe arjupon. Lasi prapjin pen Dehori Lem along aron ateng pen kelong nangji atum long nangji lapen aron ateng pen ingsai pensi aron ateng pen Dehori Lem along klempon nangji pusi pachinipon. Masong wali bang phli ta banghini vete pisolo. Kopi apotlo ante lake banghini aphan thanpet ke? Chininedetlo neli ke. Non det ma batai batai lo ante la. Batai batai lo. Non det kali ho. Pilo ante kipuji la banghini thanpet po ke? Lake neli ke chininedetlo. Long-et nangpo. Ante chua dur ke neli hala arlosomar ta berdunlo. Tar mane lake keberdun pen longlok le. Ephong ke neli berdundedetlo, longdundedetlo. Secretary along neli chevanglo lake longlelo. Tangte lapu henlo ma aron lo ma. Nangli men chethai ma? Chethai. Kopulo nangli men? Neli men ke Jotbe. Nara sorik lo ne? Dang ho, Mon Rongpi asor. Oh, to, to, to. 780 kecheng ako ke 500. Neli ta 3000 an pidunlo. 3000 an pidunlo. Non sang 1000 kelong idolang. Non chehangdunlo. Amatsi Thomas abang ke pinoi pulo. Sitame keteng atum abang Jharkhand tonpe nangpipedet. Lasi mo pen ta neli kechongdam chot apotsi laso sang kachehangdun. Mane laso alongle adam ke longvek nangji pu jalo tena. Longvek nangpo lake. Majok le kene sita, majok le secretary president nangcho sita labang ke longvek nangpo. Jongsi longle nangpi thekthe pulote atumi apor hangdunlo. longle anam ke avedet, nangleledet lima pu. Nangleledet lima. Mate asang abek kejor ke hadak angsong pen aphan dolo mante pusi nelitum pulo he. Angsong pen aphan dolo ma, abek kejorji aphan ke. Ojasi nelitum thaklo he. Tame chiklo thom anlo nangpipe, sita pini abang ejenten longdun chilo. Kalang ma. Olo, apoisa ta khoros olo, sitame alangtum nangbonai pipe. Ako poisa chepanding nangnamdun sa ai. Lake nangpisi nangpidunde, nangjorunde. Ako hala ning krepho bak lodun chomot pupo. Pachong-ong pon chomot puta chuneng ta nangkipu tanglo. Pachong-ong pon chomot pulo. Oh, kopi pelo ante? Kopi pelo kakang-ong ponji ke? Kang-ong pute lake ingho pen lo. Ingho pen. Oh, nangho pen chong-ong pon chomot pu chuneng ta la. Ante komatlo lake nangpu ke nangho pen? Lake secretary masi nangpulo, secretary. Ke sot nangpulo. Secretary amen pulo? Jiten Teron. Jiten Teron. Jiten Teron, secretary Jiten Teron si la nangho pen ong pon chomot pusi nangpu pu. Chuneng pen lo lake. Ako chuneng ta nangpaningjedun longledet mati. Chuneng netum ningjedunji puta. Netum nangpaningjedun longledet. So, secretary chingkime, sang nangkipi, netum sok puru ke phiyu si kepacho. Netum ke phiyu ke pacho kali, netum kesang masi, asok masi ave netum ke. Long unde di. Long unde. Arje keme atum si long aphan pire ret pu ke ante. Lalo ante. Konat si kaningje, komat along si kaningje lake. Ladak si kaningjelo, ladak atum ano, arje keme keme atum aphan chao sang pidun tha, lake sok atum ta dolo lake. Kalang. Kalang. Cholo. Te nangli men si thai ma? Neli men ke Christy Hansepi. Na so. Ladak ke bang so ma. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Swachhata Seva Abhiyan lapen Child Marriage Awareness Campaign Upper Hapjan along kapadopon. Patumi Therepo niphai 26 arni adaprang porphai 8 pen Diphu Birla pen Rongplimplam kacheleng atovar adung Upper Hapjan ME School along Swachhata Seva Abhiyan pu amen pen free medical camp lapen Child Marriage Awareness Campaign arnisi apharman kapadopon. Labangso achai mek Karbi Lo Charli Asong Upper Dillaji Branch Committee, District Health Society lapen Manja BPHC lake thom atum pen chepatirpi ponsi Health is Wealth, Stay Strong, Live Long pu athepi en ponsi rong arlo atok ano keso atum aphan akejoi pen se kelang ponji aphansi arnisi apharman paman ponlong. Alanglitum ahin pen un-an abangke rat atum aphan pachinisi rong phli an arat atum aphan bang 200 sose arat atum osomar pen chenglok kethe keding atum ta se chelangdunlo lapen deta aphai abangke bat ponbomlang. Medical team atum ahin pen keso kelang ponji aphan doctor kachetongdun abangke Manja BPHC, Doctor RS Hanse, Doctor BS Tokbi, Doctor SK Das, Doctor Sharma, Doctor Meenakshi Terangpi, Doctor PJ Ingtipi lapen nurse pen ASHA atum hai anang adungsi amek ano aso apok lapen akaprek kaprek akeso pen chenglok pregnant atum aphan ta lang ponlo. Lapen KSA atum ahin pen ta kachetongdun Central Executive Committee ameiphu Thomson Rongpi, kongchunbang Sumi Timung lapen Upper Dillaji Branch ameiphu Raj Ronghang lapen Upper Hapjan ME School Assistant Teacher Himonto Sharma lapen Bharat Ronghang School Managing Committee ameiphu atum chetongdun. Puthot child marriage aphuthak kachethan kachemung pon achai mek abangke arni kangsamsi paman ponpo pusi nangpachinidun lapen lason medical camp lapen awareness amei ke pining henlo kechengsi lo puta nangpachinidunthu. Te pini nanglitum labangso kene medical camp along kopipi keso doctor atum si kevanglo? Ani thate. Kechengsi lake an kangthom doctor ta dolo lapen pregnancy, aso arlo keso, lapen aso keso, lapen same isi kangke. Aso keso. Oh, aso keso. Lason phli keso bang doctor atum si pini dang chetong. Rong isi, laso rong isi aphan ma mate adung rai atum aphanta nanglitum kinilo? Labangke la rong phli, mane arong do lapu-an pensi cover lo mane la. La rong phli pensi la. Jan nang phli an. La sem center along phli an. Arong, rong phli do la, la rong phli aphan. Anta mate ako mane atum aning hang pute latum aphanta pini lang ponpo. Nanglitum longdun ma, mane lason keso chelang kevang? Non ako yang mate bang 200 an bak dolo. Pen bang chelang nelitum matha dam mate bang bomlang. Mane hello viving mati di. Gari motor me dam ni dam do. Helang pini ni patum ni Pu abang ke arvi jang dolo lasi laso kesiksak masi gari motor dam-e laso nangsi bang-e bom. Karbi Anglong Diphu pen Prodip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Umkhirmi Mirjeng Langsun Jubilee Anglong PWD tovar ketangte bikhrai. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency arlo Jirikindeng Police Station kaparlo Umkhirmi Mirjeng Langsun arong atovar tangte bikhrai. Sonsi Jubilee Anglong pen lengthor BOP an kedam kevang jokva nangji pura kedamtang 2022 Aru niphai 2 arni MLA Rupsing Teron lakha 20 Baithalangso lakha sirkep Amreng constituency Sangpi Rina Terangpi ahin pen long-e sitame somponlo, bonsitame non anta atovar abang tangte bikhrai. Pinpur ponme kedamtang Congress I kerubom ahut ta son thakthaksi along along tovar ketangte lapen ason ason asai ketangte sitame thekponlong. Lasi labangso alamthe pen mate kachopanglim amen pen non kacharibom BJP mate Bharatiya Janata Party ahin pen Congress I asorkar aphan pinrem ponsi election sitame chepahai ponlo lapen ningkan kep sose rat chari pontanglo, bonsitame sarpalamthe ason bang aphan pute amena si chero pu ason thakthaksi non ale along along atovar lapen ason ason asai ketangte nang-ongbom tanglo. Lasi pini hadak arat atum pen sitame lason keklem nangne pura non amat prapjin pen labangso PWD atovar nangpetang pivek nangji pusi Autonomous Council kethe kiding mate Team Karbi Anglong bitung atum aphan sitame kachiningri padopon lapen alanglitum pherangke athengno nangkachethandun ateng ke lahai keklem ibom arlong lapen sangti tame akejoi anta ilitum ahin penta tovar me nangji pura sika isi ta anam chehanghe pusi nangchethandun. Oh, kardom, neli non Biswanath Karbi Live apherangke aphan chorolo, athe nelitum pini jo ladak Jubilee Anglong pu arong asar, neli men Jitendra Milik. Lasi jo labangso asarok chiklo jonni jonthom mate chiklo jon phli pho lo, lasi labangso asarok non anta nangkapetangji angring avedet, lasi nelitum ladak kedo arat atum abang kedo kedam kasiksak tovar non anta akeme kalidet, lasi lasa nangkeklembom a-contract aphan sitame choningrilo, lasi nangkapetang thekji aphan neli ahin pen choningri parpiklo. Neli jo labangso nelitum dak kene Jubilee Anglong arong kedo arat atum abang labangso arlong kethokji aphan pusitame nelitum akejoi pen chipidunlo, lapen la JCB nelitum kacho-etang amar la tovar kedai kedai atum akiti meti kadihila sitame nelitum sarok me nangji pu pen apot nelitum lahai kadokave seta anam chehanghe lapen arlong sitame akejoi chipilo, kedam kevang ring mesen nangji pu. Sitame non ke arlong nangthokroi si asarok abang non anta nangpipleng thekthedet. Lapusi nelitum la kapiplengji aphansi pini arni Biswanath Karbi Live apherangke aphan kachopha. La-ansi neli lam ingtonkok. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng pen Plenty Kro report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Herephu niphai 24 arni Rosa Devi pherangke angno kaningje alamthe Rongni arat atum ning kangsamse chepaklangsi pherangke amei phapon. Kedamtang patumi Therepo niphai 27 arni lakha 21 Borjan constituency kaparlo Lahorijan Sunday Market adung kedo Dhonsing Engleng lapen Dhoni Tokbi arong arat lapen KSA Inglongpho Dillai Head Branch atum an ning kangsamse chepaklangsi puthot pherangke amei phaponthu. Kedamtang niphai 24 arni Rosa Devi amethang hem along pherangke amei chophasi alangli do kachidip alamthe anke ahok kali pu ketengdun thipji aphan patumi niphai 27 arni Rongni lake Dhonsing Engleng arong lapen Dhoni Tokbi arong arat atum pen pherangke amei phaponthusi Rosa Devi kechokche aphuthak an klardak pen lamthe paklangponthu. Lasi puthot alanglitum pen kejongpon lamthe do-an ta non arjupon-iktha. Lalo Rosa Rosi Tokbipi pu alang Karbi amen pen Karbi Anglong aphan ale kacho-enji pu alam ke nelitum ke ining kejangje ke pini arni pen ta kali. Ha 2010-11 pen lo. Sitame netum ke jakong ave lapen kethek o-e pen ajoksi non puta keremsi dodunbom. Ta ining arlo a-sentiment ba ining arlo kejangje ke non puta do-o. Athe hala ken aphan dolo, ken along kechokatdun ta amena. Netum si rit aram along kethekdun. Ma kajinso pen netum si thana kepon, Dillai thana. Amatsi nangtum nangning hang chihang binong lo ma chihang binong lo pulo, amatsi thana pidamlo, anke hala apai abang ke aphutar lok abang themunak. Nang police nang arjulote 16 year le chipunoi de ka, pu abang ke police atum arjulo, OC abang arjulo halaso ahut. Amatsi netum dak Punu Dhonsing Leng, Chithelang Punu Dhonsing Leng pen neli aphan lo kedun thana ta. Amatsi bang apai abang charjulo, lapu le chithak noi de police nang arjulote pulo, acha pa, sopi chithak lo laso rosa rosi abang. Amatsi anke OC arjulo, nang years ko-an lo pulo, ne years ke 16 avelang. Nangtum aphan biya nangpatun-e lang pu ma pachikak dak. Amatsi anke hala ken apai abang mathalo, nang adung het bilo pulote akoson latum chilagi bompo apot. Bahar des pathai juipo pura, Bangalore pathailo alang. Pine chongdat chot pen asarpi poisa joma pisi Bangalore pathailo. Bangalore pathailo anke laso arloso abang ke konane town along hor alang adokan si kachokhili dampo bo, netum karjulong ate. Amatsi laso ken aphan vangoi, vangoi, ken vangoi pu amatsi oso abang arta kom jo, jumhek lang oso amatsi chevanglo, chetong thulok lelo. Amatsi aning chehang binong lote pachetong anak, majok ta objection pi nangnelo ba pasiksak nangnelo, amatsi pachi-enkoklo, asomar banghini chopathelo. Anke alang arloso ke hako pen atheklonglo je ken ingleng ke dukvok apen apo ta ave, korte ta ave, angjir ta lang memelet put amek hini theklong pensi aning kachohangsi kedolo, chokadun seselo. Anpar ke anke keduk pu thek-et tangdet kopisi la apai along poisa demand ver nangpo. Alang mathalo neke. মই থাকে। ৰাজু ঘৰ। ৰাজু ঘৰ। মাইকীটো কোন? মাইকীটো এইটো কেন মাইকী হয়। নামটো? নামটো ৰোচা কয়, ৰ'জ কয়, কিমান হাজাৰ নাম আছে নাজানে। আৰু তাৰ টাইটেলটো? নাজানে। টাইটেল? নাজানে। নাজানে ন? আপোনাৰ অভিযোগটো কি? ৰোচা, আমাৰ অভিযোগ একটা আছে। এইটো মাইকী ইয়াতে থাকি কিনি তিন চাৰ বাৰ আমাৰ লগতে ঝগড়া হৈছে। মই কথা ভি নকৰে, একো ভি নকৰে, কিন্তু আমাৰ বোৱাৰীকে সি লাঠি পৰা মাৰিব যাইছে। মই ঘৰত থকা নাই, ছাগলী যোৱাৰ কাৰণে। তো একদিনতো আমাৰ ঘৰতে চব লাঠি লৈ কিনি মাৰিব আহিছে, মই থকা নাই। পিছতে মই গালি দিছে তাকে। তাই আমাকে বহুত বেয়া বেয়া গালি দিছে, এইটো মই ক'ব নাপাৰে। নেক্সট ডে আৰু একবাৰ এনেকাই লাগিছে, গৰু, ছাগলী, মুৰ্গী এনেকা লৈ কিনি তাই লাগি থাকে, কুত্তা লৈ কিনি। আৰু একদিন তো আমাৰ ছোকৰা চানডে আছে, বাচ্চা দুটাকে লৈ যাব বেৰাবৰ কাৰণে। একদম মেইন ৰোডতে তাইকে একদম ৰখাই কিনি একদম কাপৰাহে টানিছে। তাই কি বিচাৰিছে? ছোকৰা বিচাৰিছে না পইচা বিচাৰিছে? আমি এইটো নাজানে। দুসৰা মানুহ মোকে ফোন কৰিছে, মই খালী হাত ঠেং যাইছে। যাই কিনি দেখিছে তাৰ মোবাইল ছিঙিছে, কাপৰা ছিঙিছে, আৰু তাইকে মাৰিছে ভি। আৰু মোবাইল ক'ত কৈছে, এইটো গাড়ী চাকা নিচতে পেলাই দিছে তাই। কেলে মাৰিছে মই কোৱাতে, মইকে ইটাই হাত লগাইছে। এইটো এনে এনেকা আছে। কিমান দিন আগত হৈছিলে এইটো ঘটনাটো? এইটো 1.5 মাহ। বেছি দিন হোৱা নাই। জানুৱাৰী না ফেব্ৰুৱাৰী নেকি? এনেকে অলপ গৰম দিন আছিল, নাতিবিলাকে লৈ যোৱা হ'ল। তো তাই এনেকাই কৰি থাকিব, এইটোতো আমি খানি পচন্দ নাই। কাৰণ আমাৰ ভি নাতি পুতি আছে ঘৰতে, আৰু মাইকী মতা চব আছে, হ'লে ভি তাত এইটো আদত বহুত বেয়া আছে। ইমান বেয়া বেয়া তাই গালি দিয়ে, তাই লিখা পঢ়াতে শিকিছে না মা বাপ পৰা শিকাইছে নাজানে। সমাজতে থাকিলেতো একটা নিয়ম আছে না, হ'লে ভি তাই নামানে। Kopi pu aphan chini ma? Lake, pili supu siget ko ma. Ko, ko pulone, pulone bang ke. Thengbok man ke neliphan ta nanglangde, neliphan ta nangkechok nangketheng. Jo la committee atum si ha si nangkepon la. Keso nangkelang he? Kali, nangkelang. Lahelo, nangliphan nangtheng nangchok aret lo. Laso apotsi rong committee atum si nangliphan keso nangpo hala abang ke nangpon thuthe jalo bo. Nangpon pe bang nangketheng ke ta mana bidang kok lo. Acha, acha. Kathe. Ante non nangli sopo abang ke chevoi elo? Chevoi elo. La thengbok lo. Chevoi-et aphi tong nangliphan oitachar nangkori ma? Kali lo, hala oso kedo ahut la ke oso aphan ta ketheng. Hala ta thurun-e pin lo, kethi pone kereng pone an lo. Ako neliphan ta lason nangketheng tekang lo kevangsi. La Rosa Rosi nangli munpi si nangli sopo aphan thengbok ya lo bo? Lasi thengbok lo, anpen ke la neliphan ta he. Lasi nangketheng lo. Nang ekdom piso so piso so aphan ta nangtheng marelo. Hala suitcase pipe ma nanglitum? Police along lason ba rong pen kachingvai lason ave? Ajat ta pipe bok. Te nangli ahin pen kopilo non kipu-ikji ke, laso atok bipi pu kachekrong arloso abang ke nangli dak pen padamjui nangji pu ma mate koson? Neli ke laso arloso pen ke neli ke, kene ajat ta neli ke nangne bok. Acha. Neli bang ta nanglangle, neli ta chingki thekthe. Apotsi neli ke oso ta bang ave, apotsi neli ke non ta jukla, oso atum along, ne sopi akelang meme atum along rongsi nangkelangsi neli kerengdunpo. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.